Imerniartarfiit, neriniartarfiit sutorniartarfiillu Nuummi aqagumiit ammasinnaalissapput. Nuummilu politiit ulapinnissartik ilimagilereerpaat. Politiininngaanniit ilimagivarput ulloq taanna arfininngorneq sapaat ulapaarfiussasoq. Kujataani Ilinniarnertuunngorniarfimmi upernaakkut tusarnaartitsinissaq pillugu Qanoruup naalernerani ilanngutassiaq aamma takusinnaavat. Uani sapaatip akunnerani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Imerniartarfiit, neriniartarfiit sutorniartarfiillu Nuummi aqagumiit ammasinnaalissapput. Nuummilu politiit ulapinnissartik ilimagilereerpaat. Taamaammat inuit sapaatip akunnerata naanerani imminnut paarinissaat innersuussutinillu malinninnissaat politiinit ullumi kaammattuutigineqarpoq. Paasisinnaavarput soorlu inuit neriniartarfimmut neriartorusuttut aamma cafénut kaffisoriartorusuttut taavalu imerniartarfimmut ornigukkusuttut. Aamma taanna paasinarpoq, aamma taamaaliussapput. Kisianni aamma innersuussutigissavarput malittarisassat malinneqassasut. Aamma oqarfigineqarussi immaqa uani amerlavallaarpusi ingerlasariaqartoq taanna ataqqineqassasoq. Nuummi imigassaq aprilip 15-ianni ammaqqinneqarmat politiit unnukkut ulapissimaqisut politimesteri Bjørn Tegner Bay tusagassiortunik katersortitsinermi oqarpoq. Imerniartarfiillu arfininngornermi ammarneri pissutigalugu nalinginnaasumiit politiit amerlanerusut sulisinneqassasut politimesterip oqaatigaa. Politiininngaanniit ilimagivarput ulloq taanna arfininngorneq sapaat ulapaarfiussasoq. Neriniartarfinni imerniartarfinnilu inuit amerlavallaartut isersimannginnissaat neriniartarfiit imerniartarfiillu nammineq akisussaaffigivaat. Inunnillu amerlavallaartunik isaatitsisoqassagaluarpat akisussaasunillu aaqqiissuteqarfigineqanngippat matuneqassasut politimesteri Bjørn Tegner Bay ilisimatitsivoq. Hvis vi oplever, hvad jeg slet ikke forventer. Taamaattoqarnissaa naatsorsuutiginngilluinnarpara, kisianni neriniartarfiup aaqqiissuteqarfiginianngikkaa nalaatissagaluarutsigu matussavarput. Så lukker vi den. Nuummi neriniartarfiit, imerniartarfiit kiisalu timigissartarfiit aqagu arfininngornermi ammaqqippata inuit nalinginnaasumik orniguteriaannaanavianngillat. Malittarisassammi aalajangersimasut malinneqartussaapput. Atagu malittarisassat suut malinneqassanersut takusaqarfigilaariartigit. Coronavirusimut misissuinerit 15-it ullumi akissutissarsineqartut tamarmik tunillatsissimanermik ersiuteqanngillat. Taamaattumik tusagaq nuannersoq allanngortitsinngilaq, tassa aqagu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut tamat ornissinnaasaat ammartussanngorput. Ornittakkalli assigiinngitsut ammaqqittussaagaluartut suli coronavirusip tuniluunnissaanut mianersortariaqarnerput aallaavigalugu malittarisassanik maleruagassaqarpoq. Taanna tamat ornissinnaasaat ammartussanngormat nalunaarut atuuttussanngorpoq. Malittarisassat malinneqartussat sineriak tamakkerlugu aqagu arfininngornermiit atuutilertussat makkuupput. Inuit 100-t sinnerlugit katersuuteqqusaanngillat, taamaakkaluartorli neriniartarfiit, sutorniartarfiit, imerniartarfiit kiisalu timigissartarfiit tamarmik affaannarmik inoqaqqusaapput. Tassa ima paasillugu inuit neriniartarfimmi 50-iusarsimagunik taava affaannai soorlu inuit 25-innaat isersimaqqusaapput. Matumani inuit neriniartarfinni, sutorniartarfinni, imerniartarfinni kiisalu timigissartarfinniittut imminnut qanilleqqusaassanngillat. Taava aamma neriniartarfiit aamma taamatut pineqarput. Aamma imerniartarfiit aamma taamatut pineqarput. Taakkuli malittarisassat atuarfinnut ilinniarfinnullu atuutinngillat. Atuarfiimmi ilinniarfiillu namminneq malitassaminnik malittarisassaqarput. Ilinniarfiit tamatta iserfigisinnaanngilagut imaaliallaannarluta. Taamaattumik taakkununnga tunngassuteqanngilaq taanna. Taamaakkaluartoq innuttaasuusugut tamatta atuartut ilinniartut neriniartarfinni sulisut imerniartarfinni sulisut timigissartarfinnilu timigissartut tamaavitta eqqiluisaarnissamut malittarisassat suli malissavagut. Quersornissaq taavalu aamma malitassat ukua maleqqissaarneqarnissaat pinngitsoornani ingerlassaaq. Soorunalimi aamma errortornissamut taavalu aamma spritsimik taakkua nalunaarutip iluani allaqqasut taakku eqqaamaneqassapput. Naalakkersuisup Karl Frederik Danielsenip tusagassiortunik katersortitsisarnerit unikaallatsinneqassasut ilanngullugu oqaatigaa. Aatsaalli pinartoqartillugu tusagassiortunik katersortitsinerit ingerlanneqartassapput. Coronavirusimillu misissuinerit akissutai nunatsinni nakorsaaneqarfiup nittartagaanni malinnaavigineqarsinnaassapput. Amerikamiut Danmarkimi aallartitaata Karla Sandsip nunatsinnut aningaasaliineq USA-mut saniliusumik nukittorsaaniarnerusoq erseqqissaatigaa. Aatsitassarsiornermut, takornariaqarnermut ilinniartitaanermullu 83 million koruuninik tapiinermi aningaasat siunnersuinermut Amerikamiullu suliniutaannut atorneqassasut Naalakkersuisut sisamanngornermi paasissutissiipput. Danskit naalakkersuisuisa tamakkiisumik tapersiineratigut isumaqatigiissuteqartoqarpoq. Isumaqatigiissuteqarnikkut nunatsinni ineriartortoqarnermut siuarsaasoqarnissaa USA-p neriuutigigaa Amerikamiut Danmarkimi aallartitaata Karla Sandsip erseqqissaatigaa. Making sure that they're prosperous and secure helps us. USA-p saniliisa siuariartornerisa isumannaatsumillu misiginerisa qulakkeernerat uatsinnut aamma iluaqutaassaaq. Taamaalillutik aamma uagut malittarisassatta assigiinngisaannik ingerlariaaseqarlutik pissaaneqartunit sunniiffigineqarnissamut suleqatigisaqalernissamullu aarlerinartorsiunnginnerussapput. The same rules that we play by. Kinap Ruslandillu Issittumi iliuuseqarnissaat Amerikamiut nunanut allanut tunngasunut ministeriata Mike Pompeop aamma Karla Sandsip qasseriarlutik mianersoqqussutiginikuuaat. Aningaasalli sakkutooqarnermut annertusaanissamut tunngassuteqanngitsut Amerikamiut erseqqissaatigaat. So I can tell you that I have had no discussions. Sakkutooqarfinnik nutaanik ammaanissaq pillugu, illersornissaq pillugu ministereqarfik oqaloqatigiissuteqarfigisimanagu oqaatigisinnaavara. New military bases. USA-lli nunatsinni nalinginnaasumik ineriartortitserusunnera Karla Sandsip erseqqissaatigaa. This is our neighbor. Kalaallit Nunaanukaqqillunga takornariaqarnermi pilersitat aalisarneq ineriartortoq aatsitassarsiorfinni suliaqartut innuttaasullu kiisami suliaminnut akilerneqartut takunissaa qilanaaraara. Want our neighbor to be prosperous and secure. Nunatta USA-llu akornanni pisuussutinik nioqqutissanillu niueqatigiilernissamut qilanaarlutik Amerikamiut diplomatiat Nuummi sinniisoqarfimmiittussaq Sung Choi oqarpoq. Enhance our people-to-people ties. That's definitely a Soorunami soqutiginnippugut nunarsuarmi tamarmik diplomatitut tamanna suliassaqarput USA-p Kalaallit Nunaatalu akornanni niuernerup annertusarsinnaalernissaanut immaqa Maine aqqutigalugu avammut niuertoqalersinnaaneranut periarfissat qilanaaraagut. Kalaallit Nunaannuunnaanngitsoq aammali Amerikamiut suliffeqarfiutaannut periarfissarujussuarmik takusaqarsinnaavagut. Kalaallit danskillu politikeriinit aningaasaliinerup piumasaqaatitaqarnissaa ernumanartoqarnersoq qassiinik apeqqusernartoqartinneqaraluartoq Karla Sandsip Sung Choillu Naalakkersuisut Amerikamiullu nunanut allanut tunngasunut 2019-imi juunimi isumaqatigiissutigisaat taamaallaat innersuussutigaat. Tassani nunatta USA-llu nunatsinni aatsitassanut suliaqarnermi suleqatigiinnissaat isumaqatigiissutigineqarpoq. USA-p aningaasanik tunniussinera Kalaallit Nunaannut iluaqutaassaaq. USA-llu aningaasaliinerata Kalaallit Nunaata nunat allat suleqatiginissaannut soorlu Kinamik suleqateqarnissamut killiliissasoq illersornissaq pillugu ilinniarfimmi ilinniartitsisuuneq isumaqarpoq. Aningaasat 83 million koruunit missaanniittut USA-p Kalaallit Nunaannut aningaasaliissutissatut neqeroorutai Kalaallit Nunaata USA-llu suleqatigiinnerannut nukittorsaatitut isigineqassapput. Taamaaliornerallu Kalaallit Nunaannut iluaqutaassaaq aningaasaliisussanimmi nunatsinni pisariaqartitsisoqarmat. Illersornissamut ilinniarfimmi ilinniartitsisuuneq KNR-imut taama oqarpoq. Jeg tror ikke, USA har en skjult agenda i det her. Jeg tror, USA har nogle interesser. USA isertortumik anguniagaqarunanngilaq. Amerikkalli avannarliup illersornissaanut Kalaallit Nunaat atorusunnerugunarpaat. Kalaallit Nunaatalu USA-mut qaninnerulernissaannut aningaasanik tunisineq isumaqartoq taanna isumaqarpoq. Taamaakkaluartoq pisortatiguunngitsumik USA killiliinerarpaa. Der er ulemper i det selvfølgelig, ikke? Altså, Grønland kan nok ikke. Aningaasanik akuersineq soorunami akornutitaqarpoq. Kinamiut aningaasaliinissaat Kalaallit Nunaata siunissami ammaassagaluarpagu USA aningaasaliisarunnaassasoq ilimagaara. Kalaallit Nunaata nunanut allanut politikkimut atatillugu iliuuserisinnaasaanut aamma killiliisoqarataannaavoq. Naak Folketingimi partiit qassiusut USA-p nunatsinnut aningaasatigut tapiissuteqarnera akerlerinngaatiaraluaraat Danmarkimi nunanut allanut tunngasunut ministerip Jeppe Kofodip sisamanngornermi isumaqatigiissutigineqartoq nuannaarutiginngaatsiarlugu nassuerutigaa. USA-p Issittumut Kalaallit Nunaannullu soqutiginninnerulernera kalaallinut inuiaqatigiinnut iluaqutissartaqarnissaa danskit naalakkersuisuisa pingaarnerutissimagaat Jeppe Kofod nassuiaavoq. Tapiissuteqarneq nutaaq takornariaqarnermut, ilinniartitaanermut, aatsitassaqarnermut allanullu inerisaanermut iluaqutaassaaq Jeppe Kofod taama Ritzaumit issuarneqarpoq. Nunatsinni inuussutissarsiortut coronap tuniluutsinnaveersaarnerata kingunerisaanik matoqqatitsinermit eqqugaaqqasut aningaaserivimmut Grønlandsbankenimut taarsigassaminnik akilersuinngikkallassasut Grønlandsbanken tusagassiutinut nalunaarummini ullumi paasissutissiivoq. Maajimi aamma juunimi akiliinngikkallarsinnaanerit akunnittarfinnut, neriniartarfinnut, takornarialerisunut Nuuk Centerimilu pisiniarfinnut ilaatigut atuutissapput. Grønlandsbankenip sullitai ataasiakkaat allat maajimi juunimilu akiliinngikkallarnissamik pisariaqartitsisut aningaaserivimmi siunnersortiminnut saaffiginninnikkut akilersuinngikkallarnissamut aamma periarfissinneqarsinnaapput. Takornariat nunatsinniikkaangamik makkuninnga tammajuitsussarsiorniartaraluarput. Coronalli ajornartorsiortitsinerata nalaani takornariat nunatsinnukarsinnaanngimmata tammajuitsussaarniarfinni tamakkua nioqqutigineqarsinnaanngikkallarput. Aningaasat annaasat matussuserniarlugit Great Greenland akikilliliisaqattaarpoq. Ilulissani Hotel Arctic takornarianut nioqqutigeqqitassaminik makkuninnga nunatta ammerivianut Great Greenlandimut pisiniartaraluarpoq. Upernaaminngaanniit ukeriartornerani pisiniarfigilluartaraluarparput. Taava tunisaqarluartaraluarpugut aamma tuniniakkatsinnik. Massakkulli takornariaqanngimmat taamaaliorsinnaanngikkallarput. Massakkut corona peqqutaalluni hoteli inoqanngikkallarpoq, taamaattumik tuniniakkagut toqorallarnikuuagut. Annikitsuarakisimi. Takornarianik pisisussaqanngimmat aningaasat annaasassat matussuserniarlugit Great Greenland akikilliliisaqattaarpoq. Sinerissaminngaanniit tassa piniarfigitittarpugut soorlu ammit, nioqqutissallu piareeriikkat, tassa færdigvarenik taasartakkatsinni. Tassa taakku maligisassatut tassa unikaallalaarsimapput. Aningaasat qanoq amerlatigisut Great Greenlandip annaasanerai suli nalunaraluartoq akikilliliinissaq pisariaqalersimasoq ammeriviup pisortaa nassuiaavoq. Tassa uku soorlu takusinnaasat aamma ilai. Tassa turistinut attuumassuteqartigigatsigu aamma ulluinnarni suliatsinni. Tassa taakku malunnarpoq ullumikkut unikaallalaaqassasut. Kisianni neqeroorut tassa iluaqutaapput tassani akigisaqarnitsinni. Assigiinngitsunik akikilliliisoqallattaavoq. Qaammatikkaat pajaartumik tassa uku akikilliliinerit ingerlaqattaarput. Immaqa sapaatip akunnikkaartikilluni neqeroorutinnut taanna takkuttoqartarpoq. Tamannalu atorluarneqarsimavoq. Atorluarneqaqaaq, taanna malunnarpoq. Tassa uagut soorunami kaaviiaartitassatsinnik taakku iluaqutaapput aamma. akikilliliigaluarlugu soorunami tassa akigisaqarneq tassani qujanarpoq. Ammeriviup Facebookikkut nittartagaa aamma atorluarneqarpoq. Ja, una nittartakkatsinni tassa sumi tamaninngaanniit tassa ornigarneqarpoq tassa pisiniarfigineqarpoq nunatsinni nunatta avataaniillu. Tassa uku qaammatit aggersut pissanganeqqanik inississineraatigut. Tammajuitsussallimi piumaneqarluartarmata pissutsit iluarsippata Hotel Arcticimiit pisiniaqqissamaarneqarput. Suna tamarmi aallarteriataaraluarpat taava ilimanissagaluarpat immaqa qaammatit marluk missaanni qaangiuppat bestileeqqissagaluarpugut. Coronap ajornartorsiortitsinerata nalaanni nunatta ammerivia allatigut eqqugaavallaarsimanngitsoq Great Greenlandip pisortaata oqaatigaa. Please, please stick with the guidance now. Tuluit ministeriunerat coronavirusqarnermi nalaani ministeriunertut sulinngiffeqareerluni maannalu peqqissereerluni Downing Streetimut ataasinngorpat utissaaq. Tuluit Nunaanni aviisit ilaat The Telegraph taama allappoq. Tamannali ministeriunerup allaffeqarfianit ullumi suli uppernarsarneqanngilaq. 55-inik ukiulik Boris Johnson Londonimi napparsimavimmut coronavirusqarluni aprilip ulluisa tallimaanni unippoq. Peruluttullu inaannut aqaguannuunneqarpoq, tassani ulluni pingasuni uninngalluni. Ministeriunerli coronavirusqarunnaartutut aprilip ulluisa 12-anni nalunaarutigineqarpoq, napparsimavimmiillu tamatuma kinguninngua angerlarluni. Coronavirusip nunarsuarmi tuniluuttup akiuussutissaanik nassaarniarluni ulapputtoqaleruttortoq USA-p præsidentia akiuussutissaasinnaasumut atatillugu allaanerulaartumik siunnersuuteqarpoq. Tunillannartuujaammi assatsinnut ilaatigut atortagarput akiuussutissaalluarsinnaasoraa. And then I see the disinfectant where it knocks it out in a minute. Tunillannartuujaatip coronavirusi minutsip ingerlanerinnaani piuneerutsittaraa takusareerpara. Taava imaaliortoqarsinnaanngila tunillannartuujaammik imalimmik timimut kapisisoqartalerluni. 'Cause you see it gets on the lungs. Tunillannartuujaat sunarpiaq pinerlugu præsidentip oqaatiginngilaa, tunillannartuujaalli suugaluarpalluunniit timimut kapuutitut atorneqassanngitsoq Amerikamiut nakorsaasa ingerlaannartumik mianersoqqussutigaat, taamaaliortoqassappammi ulorianarluinnartuusoq akisussaassuseqanngitsuliornerusorlu nakorsat oqaatigaat. Kujataani ilinniarnertuunngorniarfik Campus Kujalleq pilersinneqarmalli ilinniartut upernalernerani tusarnaartitsisarnerat piffissami matumani ingerlanneqartartoq qilanaarineqartaqaaq. Aula ulikkaarlugu tusarnaariaqartaraluartoq ukioq manna tusarnaartoqarnavianngillat. Tusarnaarusuttulli Facebook aqqutigalugu periarfissinneqassapput. Aqagu unnukkut tusarnaartitseqataasussaq Aqqaluk Abelsen sungiusaleruttorpoq. Ukiut pingajussaat atuarpunga, massakkut pingajussaat 40 koncertileraluarpugut. Kisianni ukioq manna coronavirus imaattornerani live Facebookikkut toqqaannartumik tusarnaartitsissaagut aqagu. Upernalernerani tusarnaartitsineq nerinertalerlugu ingerlanneqaraangat Campus Kujallermi ilinniartut ilinniartitsisut tusarnaariallu illoqarfimmeersut inuit 300 missaanniittut uani inersuarmiittaraluarput. Soorlu ukiut kingullermik sanilliussagukku ukiut kingulliit maani tiguneqarpugut maani arlaat tapariarluta illoqarfimminngaanniit, taava massakkut allaassaaq atuartut kisimik ilinniartitsisullu maaniittussaagami. Tamanna eqqumiigineqaraluartoq saamarsaatissaqarput. Kisianni torralaarpoq soorunalimi ila, nunat tamaat marsersinnaagamik, soorlu aamma angajoqqaakka illoqarfinni allaniit tusarnaaqataasinnaagamik sunnipilersorneq atorneripput arlaannilluunniit susimanersugut. Upernalernerani tusarnaartitsisoqaraangat Campus Kujallermi qalipakkanik assilialiortartut suliaminnik aamma saqqummersitsisarput. Qalipakkat saqqummersinneqartussat aamma piareerneqareersimapput. Soorunami allaanerikuluusoq, ilaquttat ilaasinnaanngitsut. Ilaquttalli Facebookikkut malinnaanissamut periarfissinneqassammata saamarsaatigaat. Ajuusaarnarpoq, kisianni qujanaqutigivaat Facebookikkut live-imik malinnaatitsilerama. Immaqa pissangallaarnavianngilanga ukiut kingullerminngaanniit, ilaatigoorluni nipilersorneq aamma scenemiilluni allaanerulaartarami. Kisianni massakkut isiginnaartoqanngitsoq eqqumiissaaq. Campus Kujallermi ilinniartut tusarnaartitsinerat ilinniarfiup Facebookikkut qupperneratigut aqagu unnukkut arfineq-marluniit qulingiluat tungaanut malinnaaffigineqarsinnaassaaq. Tallimanngornermi Qanoroomi takutitassagut tamakkuupput. Nittartakkatsinni KNR.gl-imi nutaarsiassaativut takusinnaavasi. Sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk imminullu paarigisi.